Ka Dorbar Chnong Khimusniang ynne ka sngi da sdang ko yei lehkmen dap 75 snem i lai luti ka chnong, kawa tip leh kam ka Platinum Jubilee deiwa pynman yei yachem lang hapchem ka Indoor Sport Hall ka chnong, heiwa da wan wow sakhi lang da kiwa chah khut sñiawbha kamjooh ki waheh chnong na ki dorbar chnong waphær waphær ka chnong Jowai. Ha kani ka lehkmen u F W Blah, CFO JHADC, uwa jooh man leh kam u waheh chnong warim ka Khimusniang, da man u kam u kongsan, u J K Rymbai, President ka Synjuk Waheh Chnong Jowai, da man u kam u symbud kongsan. Chwa wow sdang i lehkmen ha ka yalang wa pynlai da u L Lyngdoh wa ka R Patlong, da yoh i puræ na ka ktien u Blai kamjooh i duwai na u Reverend E Nongpluh, da yoh i klam pdiang na u J M Pohsngap, Chairman Platinum Jubilee cum Organizing Committee, uwa da kdar leh hajrong i emkaam u man ki bru wa yamap kylliang yei tam i duna, neibhah ym em wa biang lut waroh. Hei yatoh wa ka parom tbian i lai luti wa 75 snem ka chnong Khimusniang, da pynsñiaw da u N K Lamare, Chairman ka Souvenir Committee, uwa da khana yei eh i khoo wa boon jait wa mad ka chnong heipor nachwa, kamjooh leh i ye won ka chnong u ku u roi katnang lai ki por. U J K Rymbai hawa klam da yaroh u yei lai luti kani ka dorbar chnong, kamjooh leh pynchlur u wow yatylli ki ha kiwon kiwon ki kam chnong, khamtam neibynta kani ka lehkmen kawa daw pteiñ chisnem lynter. Neiliang u kongsan wan kyntu u ya ki khon ka chnong, wa hawa chaniah ya ki u ksoh ki ya iwon iwon i kam neibynta ka chnong ka thaw kamjooh ki imlang sahlang, toh u chimkhia ki u wan chakhmat, ymtoh u yang dei wow pynbor beiñ. Katwa ki pli ki kattu katni ki waheh wan da yoo war ai wa doh yap ki u tur, haduh wym tip de ki tang yei chait i khiah yong i de. Tæ kamwa dap 75 snem ka chnong, booh u i kyntu ya ki khon ka chnong khamtam ki khynroo khyllood, wow kylla noh i thied i pyrkhat dei wow chimkhia hei kam yong lang, la hei kmen sñiawbha nei eh i khoo ka chnong. Ha kani ka sngi da wai leh ya u moo sahnam yong ka Platinum Jubilee, kamjooh u mascot, wei da e award leh ya ka Wansaka Eugenia Hing, kawa da jop ha ka yakop chna ya u Platinum Jubilee Mascot Competition. Neitæ da yoh i rwai pdiang na u Elad Mitri Dkhar, i rwai yei sur Platinum Jubilee kamjooh i chaad na ki khynroo khyllood ka Dorbar Chnong Khimusniang. Da yoh leh i klam na u waheh chnong ka Khimusniang u A Lamare, katwa u E Suting, Secretary Platinum Jubilee cum Organizing Committee da e u yei kyntien khublei. Ha kani ka sngi da ah leh ya u cake yong ka Platinum Jubilee da u Reverend K Syiemlieh. Waheh wa sian ka chnong da seng, yow suk yow manbha ki pateng, yow leh ei sñiaw ya phær jait bru, hanlada e chaphrang yow ku. Pa pun bei pun kiwa da yow jngai, ki ma ki woh ya ka dwar dawai, khon su pyrsa kur ki pyrsa kha, ka chnong da seng ya phi ya nga. 75 tylli ki snem da lai, chnong Khimusniang toh ya kmen ya khai. Tylli deilang u to chaphrang, u to ya kynthai wa chynrang. E ngooh yow Blai u nongbooh nongthooh ya ka sngi wa kmen, sngi wow sah kynmoo. Kamni chirup ya chem lang heini ha kani ka chnong Khimusniang yong i. E ngooh yow Blai u nongbooh nongthooh ya ka sngi wa kmen, sngi wow sah kynmoo. Kamni chirup ya chem lang heini ha kani ka chnong Khimusniang yong i. Yang sñiawbha ya phi lok ki jor waroh, 75 snem chnong yong iwa da yoh. Dei mynsien wa kmen ale yong i, u ya chad ya rwai waroh lang heini. Yang sñiawbha ya phi lok ki jor waroh, 75 snem chnong yong iwa da yoh. Dei mynsien wa kmen ale yong i, u ya chad lang yow waroh lang heini. Duwai kyrpad hakhmat yong me a Blai, chnong yong i chakhmat luti boon daw lai. ha kani ka chnong. Da kha ya nga ha ka chnong Chutwakhu. Hynrei da chong chnong o ha ka chnong Khimusniang ha ka 2 tarik yong January 1999. Mar ya chong ka nongchong chnong ha katai ka thaw, un ya lai ya peit ya kitai ki thaw ki bhaw. Sñiaw wa toh ka chnong kawa dap dei mynsiem ka jingmaya ya nga. Neibhah ha ka em ki waheh ki wasan kiwa da chna kiwa da booh ki yei dur yei dar. Ha nga i jingsñiaw i mynsiem yong nga wa da booh yei parom. Wa toh dooh ha kani ka chnong yong iwa em katæ ka luti syiem. Nadooh por yong ki syiem. Ki nar ko da chna da ki phareng. Ki pyrtuit ki kyntoit kiwa em jingmut kam ka khlieh lamcha kam ka or khla. I kam ki nongchong chnong toh u sñiaw nguh i ya u Blai wa da e u kini ki waheh ki yong iwa da chna kini ki chnong, kiwa da lai chakhmat yong u. Yn khur uñ hi kini ki snem kiwa da em o kam 24 snem ha ka chnong. Kamwa da khana ntu, ha ka 2 tarik January 1999 da psiah chnong, da psiah wa ka chnong wa balang ha kani ka chnong. Hynrei katu kani snem donhi ya emlang nga chirup wa ka chnong. Da jied i nga ha u snem 2024 kam u waheh chnong. Da ka jingyakrehlang, da ka jingyakreh chitom, da ka jingemlang yong ki manbei manpa, ki khon khynroo khyllood yong ka chnong. Pynman ka ya nga wow sñiaw kmen hadooh kattæ kattæ wow ksoh ya ka kam chnong. Neibhah ha ka constitution yong ka chnong, uwon uwon nongchong chnong wa dap, wym dap 15 snem, ym ye u ksoh ya kawon kawon ka post. Hynrei kamwa da khana ya phi nga ha 2 tarik na January 1999, ha u 2004, e ka chnong ka jingchaniah kawa pura ha nga. Yow yah luti ya ka chnong ryngkat wa ki waheh wa siat. Tæ hynrei pynman ha kini ki sngi u khur uñ ha kini ki sngi ku katni, la pyrchah i ki por ki kreh. Yow wa kamwa klam ki waheh mynchwa ntu, wa kani ka kam, kani kawa yah ki waheh wa sian i sar kawa wiar. Lada peit i cha liang ki khon khynroo khyllood yong ka chnong, yow sar da jur ini technology. Ym bien de ki ya peit lang, ya emlang chirup ki waheh ki wasian kiwa pynlai chnong pynlai thaw. Nadooh ki waheh chnong, dkhot yong EC yong ka chnong, ki seiñ yong manbei, ki seiñ khynroo khyllood, yow sar dep du ya jied de. Dep ong phi leh i kam yong phi. Kynmoo yong i. Wa ha iwa jied iwa em ki jingkitkhlieh, wow yakreh lang, yow tyrong lang ya iwon iwon iwa khia wa chan ha ka chnong. Lada peit ya kini ki sngi ha ki kam em imlang sahlang, lada ha ki kam ki jingemkam yong ka chnong, hap i u kyrpad, hap i u khut da boon sien da boon sien. Khnang wow ya emlang, wow ye u pyndep itæ i kam. Yow ai ki waheh kiwa kit kam ya ka chnong ka thaw, kiwa pynlut ya i por yong ki, ym tip de ya chait ya khiah, hadooh 12 chi baje step dang hap ya leh. Kani kyrpad ya ki khon yong ka chnong, nadooh ki khynroo khyllood, sñiawbha chimkhia yow yakreh lang wa ka chnong. Kamwa dap i 75 snem, ton ya kylla i ka jingmut jingpyrkhat ka yong i. Wa toh ymtoh u man i kamni. Ngait ajan ymtoh du ha kani ka chnong yong i, wi tawon ki chnong ki thaw leh kamtæ man i khon khynroo khyllood yong i. Ym em de u bna ki u ya kit ya rong ya bah ya ka chnong ka thaw. Lada em ki kam sñiawbha ki tæ u yoo ki emlang ki. Hynrei ki kam u khia wa chon e ki i chadien. Kat kamtæ kyrpad i ki bei ki pa wow pynsñiaw pynap ki ya ki khon ki kti yong ki ha la ki jong ki yong ki sem. Wa hawa sñiaw ki ya ka mait, hawa sñiaw ya ka pyrta ka chula yong ki waheh wa wan wa ap ha ki meeting, ha kitu kini ki kam ki jam, wa sñiawbha ya mih paidbah. Tæ kyntu ya ki khynnah khynroo, ya ki manbei, ya ki manpa, wow ya wan, yow em bynta lang phi ha kani ka year long celebration. Khnang wa kani ka chnong ka thaw yow nang ku ko sñiaw ya ka history ka yong ka, kam ong ki mynchwa da man ka kam ka slum. Hynrei lada nujor i ya ki chnong ki thaw hapoh Jowai ne, yoo iwa ka chnong Khimusniang man ko ka chnong kawa da heh da san, kawa da boon ki Kiwa stad kiwa tip, pud yow jngai ki, la pait i nadooh ka surok, la pait i nadooh i khooid i pliah, dang chibun, ka Khimusniang em skiat ko, kawa hakhmat dooh. Nga lym toh u da kyit bha u lai cha ki field, hynrei yoo wa ka dorbar chnong Khimusniang da rap leh bha ko. Da pynyoo ko skiat ya katæ ka difference. Kawa ka ye ko u make katæ ka difference hapoh ka chnong Jowai. Ymtoh i du itæ leh, yoo wa ha kani ka 1 tarik man ka jingchat kut snem kawa jooh participate na baroh ki chnong. Kiwa da yoo skiat wa ka chnong Khimusniang da pynyoo skiat ko ya ki paid ki yong ka, kiwa da wan chat ko heita hei yaw. Pynyoo skiat ko katæ ka jingyatylli kawa phi kam ka chnong emlang phi. 949 hadooh 55, da khana parom ya nga da ki waheh kattu katni, kiwa man kam kiwa yoh ki nongseiñ leh ya kani ka chnong yong i. Ki nongseiñ yong ka chnong yong i heini em ki 16 ngut. Daw yoo phi i pyrtuit yong ki chibet, heitai manawai ya u tæ mot heitæ. Tæ 1949 hadooh 1944, da yoh i ya ka Silver Jubilee kawa nyngkong. Ya katæ ka Silver Jubilee kawa nyngkong da wan wai ya ka da u minister wa em burom u ma Edwinson Bareh. Katæ ka Jubilee da pynman leh ya ka heitæ ha compound Yungmane. Itæ i por iwa ka balang wa ka dong dang yakreh kam lang ki chirup chirup, heiwon heiwon i bynta. Lait noh na ki kam balang. Ki jooh ki bru em ki ha ka chnong, ki jooh ki bru em ki ha ka balang. Tæ ym da tip ware o hadooh katwon i jingsdang yong ka, neibhah i por khynnah ym em pynlai jingmut. Yei tæ iwa daw duk o u em ka bynta kawa khroo ha jingyatoh wa kani ka jingrkhie Jubilee. Tæ chaphang ka Jubilee toh kamtæ. Tæ nadooh ka snem 1974 hadooh 99, dap 25 snem da yoh ya ka Golden Jubilee, kawa man ha ka 31 tarik u December 1999. Ya kani ka Jubilee da wan wai da uwi na ki minister yong ka sorkar Meghalaya, u ma S Mulieh, ma Sing Mulieh, heitai ha community hall yong ka chnong. Bad chwa ya kani ka Khimusniang da khut pyrtuit ya ka kam ka Ksehrman Club. Heitæ i por wa em i chnong da khut da ki club. Wa da kylleng ki dong hapoh Jowai leh, boon da khut da ki club. Ki Pang Club, Mission Club, Chut Wakhu Club, Social Club, kamtæ rukom. Tæ nadooh 1949, 74 da khut ya kani kam ka Ksehrman Club. 1974, 99 wan da khut ya kani ka chnong ka Khimusniang Social Club. Da ka jingyakrehlang yong ki waheh na ka por cha ka por, yow emkam ki u pynkylla ya kani. Ha kani ka Golden Jubilee da man o uwi na ki nongkrehkaam yong kani ka Jubilee. Ya ka history wa nyngkong yong kani ka chnong da e pynkham kti ha nga wow thoh ya ka history yong ka. Kitu kiwa em ya ka souvenir ka yong ka Golden Jubilee, kiwa em ha ki yung ki sem yong ki, heitu i por da pyrchang ka chnong wow sam cha waroh ki yung yong ki dkhot ki nongchong chnong Khimusniang, yow yoo ki, yow booh ki ya kani ka souvenir, ko man ka jingpyntip, ka jingkyntip ya ki ha ki por kiwa da wan. Yow luti em ya ki yung ki sem yong ki, rap puræ bniah ya ka chaphang ka jingchitom yong kini ki waheh nongseiñ ya ka chnong yong i, chitom u pynlang jingtip ya ka history yong kani ka chnong yong i.